Magnano mbola tsara atsika jiaby magnerana zao tontolo zao. Bonjour atsika jiaby. Wassalamu alaikum warahmatullah. Fanampagnategnanareo za Rangono Moaly. Hamaly koragna vitsivitsy. Fagnampanetenagna kobakambava mahazatra. Salut mon frère. Ataondry fitondragna miady andragno reto. Ataondry razozo mianakavy. Mampitokiky ary tegna mampitokiky ary mbola tsy voly mampitokiky ro amin'ny cinéma-ndro na fa miady andragno. Guerre de bouton ndraiky guerre des sociales mbola mandeha mbola misy tsy haiko karakory hafarana. Eto dia isorako anareo jiaby namana sakaiza havagna zoky ray aman-dreny rahalahy na bavy asidy zanaka zafy ny fiarabanareo zany Moaly tamin'ny anniversaire-ko zegny. Aingany ho samy azo fahasalamagna jiaby atsika, ho samy akokoko, ho tarimy zafy, ho tarimy anjafy. Isorako be dia be ho za tsy voavaliko no nataonareo fa aleo zagnahary ndraiky razagna malizy aminareo. Bon, zegny igny. Idrika mikoragna ankapobeny politika mazava ho azy. Izy ty baka Rajoelina nivolagna fa valiko anao Rajoely. Niana anao toko agnaranao Rajoelina. Amizegny hainao fa anao volanko. Razozo toto baka fa hainao agnaranao. Fa so izy. Anao nivolagna tamin'ny fin de semaine igny, tsy haiko tahiany tany andehananao, tsy haiko anao natabi mapay anao, tsy haiko anao na ia. Fa raha volagninao ndraikindraiky asa micro io mamadiky raha volagninao, asa le eritreritrinao hoe agnadio tegna. Merci mon frère, grand merci am groupe ni MRF jiaby isorako eto. Fa nisy volagna nataony Rajoelina tamin'ny semaine losy igny hoe fialonana. Azova mialognano ambarabaka. Azovy mialognanao karaha ataony zay MRF zay tsy mialognanao fotony iny fa iny abadoagnanao tsisy raha. Anao nie tsisy raha agnaty lohanao. Même anao président zay fa za fa ela nagnambaranao. Président io anao naposy navy io. Anao tsy navy en volontairement anao personnel fa naposy anao navy io. Normal. Anao bado anditondra Madagascar bebe la France. Impossible. Inavitrable zegny Rajoelina. Firy taogno nataonao tamin'ny ben'ny tanàna Antananarivo? Mbambaraza, ino raha vitanao tao? Anao ne toujours Rajoelina hoe magnano copie tsy ny zanakanao. Babanefan'olo. Anao nivola za tamin'ny ben'ny tanàna Antananarivo navita io hôtel de ville ny Antananarivo io. Oh! Fa nisy programme, ary fa nisy plan, ary fa teo le vola agnatanterana izy. Azonao? Fa nohony anao navy tamin'ny place teo, ben'ny tanàna tapany, normal, logique, anao nanomboky nankefa. Fa anao zay boka problème nao ne Rajoelina, anao magnano copie tsy zanaka anao. Magnanaova copie ny any zanaka nateraka antegna, fa aza magnano copie tsy zanaka tegna. Raha jiaby anao navy teo mivola fa anareo nagnano izy, oh TGV nagnano izy, oh karaha ataony voe maro ambilobe nareo tahie nagnano. Le raha tsy hainao ne Rajoelina andry nirina.
Zay mahabado anao hoe les continuités de l'état tsy hainao. Azonao tsy hainao, même dikany hoe continuité de l'état zegny tsy hainao. Anao tsisy raha mba niforognonao personnellement ke hoe vitanao jusqu'à tamin'ny farany. Kobaka ambava, parole en l'air hoy izy mivazaha. Fa raha nataonao zao ne raha nataon'olo e, raha fa vita signaturan'olo. Ino? Périphérique. Ndrenao tokizan'ny Macron resaka périphérique. Parce que hainy fa tsisy raha lagna io Madagasikara io. Madagasikara misy la neige, sa misy montagne de neige. Pourquoi périphérique na téléphérique azafady? Téléphérique raha toela tsy transport en commun. Misy tany misy bouchon mandelitra Paris. Tsy haiko na nafran conduire ta Paris fa za teo 17 ans za teo. Du 1er jusqu'à 31 décembre. Sauf pendant vacances, grandes vacances quoi. Ahaizanao Paris tsisy bouchon. Oui. Leran'ny vacances. Parce que olo jiaby loso en province. Olo jiaby mandeha Maghreb. Olo jiaby mandeha hors de la France, en Europe. Malalaka lalaka. Fa izy koa mois ouvrable. Tsisy vacances. Paris io bouchon lalandava. Na ino Paris tsy nagnano téléphérique. Fa reo nagnano tramway. Plus ou moins bouchon. Desimany zegny izy ndraiky misy fa en périph. Tsy haiko ianao koa dikany périph na tsy hainao. Parce que miss intérieur de périph, miss extérieur de périph. Zany hoe miboaka amin'ny périph, miditra amin'ny périph. Za mampianatra anao. Donc téléphérique io tsisy dikany. Andeha agnambany anareo vahoaka. Raha ianareo boka fitondragna rehetra manambany vahoaka. Zay. Manambany vahoaka. Boko anao vola hoe miala. Azovy miala hono. Olo ialovagna zay baka olo hoe nahazo amin'ny raha haky. Fa nao ne tsy nazonao amin'ny haky fitondragna rajoelle. Namono olo anao nangala fitondragna. Iny le kaigna hoe coup d'état. Mangala bato anao fitondragna. Sy ny équipe miaraka aminao. Kobaka ambava anao. Blablabla be. Action, réaction, zéro. De iny koa reto mpagnaradia aminao reto mivola fa hoe miasa. Non? Ah oui, anao ndraiky miasa fotony nino. Alafinao tanindrazana. Anao kuna tsisy président teto nandafy tanindrazana ankoatsy anao rajoely. Tsisy fitondragna nanagna tokonazy teto nandafy tanindrazana ankoatsy TGV miaraka aminao. Parce que anao lohan'ny TGV. Alafinareo tanindrazana. Anareo boka mivola fa hoe anareo miasa. Oui, miasa anareo parce que mampidriky pesos en poche nareo amin'ny fianakaviagnanareo. Fa nareo tsy mampidriky pesos amin'ny vahoaka. Zay volagnanao. Boko anao vola fa mitsinjo vahoaka. Rajoel. Vavanao tamin'ny semaine teo. Ny volana fa hoe pentanan'Antananarivo ny volaignao fa hoe azaky tigna reo vahoaka reo fa vahoaka reo miaro ana. Miaro anao vahoaka ingety tifirinareo ndraiky bomba. Tifirinareo mpira, bala réel.
eraka Madagasikara aiany tany tsy nitifirana vahoaka tongona koa raha joela mbaraza tsisy tany tsy nitifirana vahoaka parce que dahalo sur terrain nareo dahalo agnaby latabra anareo donc normal anareo mitifitry vahoaka tsy fitiavagna tanindrazana ao za fa fitiavagna richesse ny Madagasikara mba ampagnarivo anareo dikan'izay mpangorokarena anareo azonao aroe zay ny volana koa nao fatelo fa hidina ifotony 16 ans après tsy karaha igny fidina ifotony ndrenao mandalo devant peuple hoe mijotso ifotony za tsy mainao marionnette sa guignol salame salama tompoko tampoko izy mangala tagnan'olo araiky aroe teny izy amizay tagnanany tsy saka mihainy voavariny non iof za tsy ne tagnanao kenike sa voany avesy asa batoega olo anao ma mbola mihevitry agnatin'ny fotoagna propagande atsika io ya mety agnano propagande ro sénateur areo anao parce que ho avy baka fifidianana sénateur de magnasary midina ifotony izy moi tafara voatetry président tafara voatetry anao vahoaka koa ny fatofoko anao zay aminao sanandry zay membre ny MRF jiaby fa vola anao tafara voatetry vahoaka fatofoko anao vahoaka zao fa mandeha amin'ny fédéralisme zay tanomboanao Madagasikara fa zegny raha tadiavin'ny vahoaka fotony nampitondraisinareo be olatra vahoaka malagasy koa be ndraiky olatra nambelanareo amin'ny vahoaka malagasy mbo hipetraka agnatin'ny tantara président agnisan'ny nitifitr'olo président agnisan'ny namon'olo be indrindra teto Madagasikara président Rajoelina miaraka amin'ny firongo anao zay boka mety vola zany tsy nitifitry oui anao tsy tagnanao boka nitifitry fa beko baka amin'ny vavanao nampitifitry reto zandary reto fitambatambasanao ingay bomba iaro anao amin'ny sezinao asainareo mitifitry gendarme fitiavan'ny Angelo préfet Tananarivo tsy amezanareo lalagna ny olona agnano faneho-kevitra zegny anao mivolagna hoe mitsinjo vahoaka zegny anao mivolagna hoe mijotso ifotony fiatsaram-belatsy c'est ce qu'on appelle hypocrite anao sy ny fitondragna andesinao maiza megnatra merci Ranotra maiza megnatra Rajoely anao volaniko tsisy andrana anao iova ary tsy possible anao iova 16 ans taona nagnano karaha intsakaiky 3 ans tavela ndray zany vola aminao sanandra manao nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit abebos Rajoelina ndonao confesse en Papa Léon izy en personne fa mafy ozo mahazo anao io mafy ozo mahazo fianakavianao io hypocrite agnarany raha nataonao regny raha volagniny vavanao ko tsisy tanteraka anao balarora promesse nataonao malagasy maro e tsy voaisaka tegna tsy voaisaka fa ny mampalahelo le malagasy
firetan-drazana mbola voabadony reto fitondragna reto, mbola badoiny reto fitondragna reto. Ino egalin'ino? Mialatsiny aminareo vahoaka za. Andevoziny ty fitondragna tsika vahoaka, andevoziny fitondragna ty atsika vahoaka, parce que tsika tsy vidiny badoindreo, diadiavindreo, tsy asiandreo fotony, tsy asiandreo ajany, abadoindreo tsika. Egaly amizay andevozindreo. Raha zao anao tsy tompiny hoe andeha hagnano io. Merci Olivia. Barrage hydraulique maventy io, taratasy fa vita. Anao navy teo nipody teo, anao mihitsy fitondragnanao voalohany contre Eiffage fa teo fa installé teo, raha tsy hainao ny radio za hampianatra anao. Eiffage ny sous-traitant ny EDF hoe anao nandeha nangataka amin'ny Macron, ambaranao EDF izy amin'ny personne ho avy eo, olo sous-traitant andreo lefandreo io. Oh, koko mpiasa. Zay volaniko aminao hoe biega anao mba tsy ho bado. Madagasikara tsy leonao raha tsotra. Anao raha lingilingy fo voninahitry lazan-draha andehananao io, fa anao tsy maleo Madagasikara, aza mavandy zalahy. Zegny avieny zay amin'ny MRF hoe apitra fédéralisme, apitra ny provinciaux resaka budget provincial. Ndre Macron mitondra la France, izy président fa isaka département, région, tsisika hoe voalan'zegny hoe manonga Paris, voalan'ny Marseille manonga Paris, voalan'ny Lille manonga Paris, voalan'ny Toulon manonga Paris. Non, voalan'ny Toulon conseil général ny Toulon mitantagna izy. Voalan'ny Marseille conseil général ny Marseille mitantagna izy. Contraire ary fanjakagna isaka taogno magname budget départemental iasandreo plus ny agnatin'ny caissendreo. Fa tsy Macron mandidy manapaka. Misy les conseils généraux par département et par région. La France eliritsika niany zay mangataka raha zay aminao parce que ene loatra avantage azo hoe provincial fédéralisme. Fa io koa président raiky tsy maleo Madagasikara io. Tsy adala ro ray aman-dreny mitondra talohanao reo ry paix à leur âme tompoko lazafy Ignace Didier Ratsiraka, ry Tirana nagnapetraka chef de province, fa tsy gouverneur Bobo Madji mpangalatra aby reo. Oui, gouverneur ny Madagasikara mpangalatra 50 milliards par an, tsy hitanao mandeha eto tsy raha vita amizay province. Za aloha tsy mahita hoe province io avomboatra nefa ny mahazo budget par an 50 milliards. Za tsy mahita ino pavé 100 mètres, 200 mètres, 300 mètres, izy amizay pavé zara fa vita. Io ma pavé tampoko andalaovan'ny poids lourd na camion tototro, tampok'olo andeha boaka andeha bazary koa nagnano aiguille viavy folaka cheville, nagnano mocassin magosy nitsora lehilahy
Manam-paviana bazary mpidiana an-tragno mboka senany jiaby roparopoka lohany zay asa ro zao magnamboatra stylo ty ataotsika 50 francs facture mandeha fanjakagna agny 2000 francs zegny raha misy amin'ny fitondragna ty ke tsy le fizaranao raha ny problème fa hita mihitsy ny rajoel hita mihitsy nareo fitondragna ty magnavaka zay province eto tsy sady poko fa nareo magnavaka zay province ay am province dimy a Madagasikara moa tsisy olo matoe tsisy olo zara miegny ndre olo matoe ne mitsabo amy tany ne samborinareo 4 heures du matin gadrenareo prison 2 jours tsy mihina ndraiky nataonareo tamin'olo matoenareo tagny mamalebaka ndraiky nataonareo tamin'olo matoenareo tagny olo matoenay nataonareo zegny 2 jours tsy nihina izy tam prison 4 heures du matin menoté izy mitsabo amy taninazy amin'ny hakinany zegny anao mivola fa hoe fialogana zay tsy mialo fa raha ataon'ny fitondragnanao tsy mamango zéro que dalle baseky zay o zay aminao 16 ans anao teo tsisy raha navoaka anao koa donc tsara vo anao donc asany anao donc olo feno mitretre folaka talon folaka cheville koa sambranao resaka pavé dommage mba nalefako aminao asany fa mbola angatako amindreo namagna mpagnano gazety ambanjao hoe tamfaritra taia nisy pavé namboarindreo nandalovany camion chinois jack tsy haiko jack reto nandalo teo côté droite ny camion latsaka tutotro pavé igny anao bokoa vola aminakay asany zala fa nafotraka biberon kaza mipody aminono eky zala atsika zao tokony migaka mialatsigna aminao zandry asany asan'igny ke raha karaha zegny rajoel ny donc tsy hovoky anao nanjary nagnaratsy fatao ny sarombaka hoe ho président république ny Madagasikara tsy leonao frère io tsy leonao ndre raha tsiraka to ny cerveau tsaly sahiragna to ndre Zafy Albert to un professeur anareo mety mivona hoe ino baka tsy mahay politique tsara izy tsy mahay politique fa zo koa olo tianareo ndre mandrakizay io zao tsy sakinareo kitigna fa ziny koa olo tsy tianareo malakinareo aronga parce que côtier izy boka namangonareo ratsiraka igny te foany vangoendry ratsiraonagna ne ratsiraky 91 2002 cerveau ndraha jiaby zegny ratsiraonagna nefa nzay côté nitondra teo zay tsy nagnavakavaka samby nitantagna budget nazy province jiaby samby nisy chef de province nazy fa zio nanomboky 2002 nifoagnanareo raha zegny noho ny racisme nareo tsy sady poko nifoagnanareo raha zegny nanomboky 2002 noho ny racisme nareo fitondragna nanomboky 2002 nandeha ty province nipotegny nipotehinareo province zava baka raha misy zio azovy tam fitondragna nisy teo
ndraiky fitondragna ty nitsindro zay vahoaka amin'ny province tsisy miman tsy miman zay amin'ny province tsy asa tsy vilin-tegna zay mamelo tegna magnano asanay hela zao anay vola bazary koa poretinareo menacenareo ohatra miako igny raha nataon'ny ministre en pêche tamin'ny ouverture en pêche maloky niaraka amin'ny gouverneur Tasiano Pistache Cornet logique igny président valeboka reto équipenao magnaratsy manjary reto tsy sakinao critegny tsy sakinao volagny leranao mikabara pebe maso fa fialona zay mo mijery anareo zay ko tsy rangatany aminareo ke andrangatany apitra fédéral zay fini rangatany apetraka nareo fédéral apitra budget provincial io koa misy olo andeha volagna anareo eky fa noho tsy fatokisa tegna anareo noho ny favozony fitondragnanareo tsy sakinareo petraka raha io de miparara amizay nareo jiaby mianakavy agnatiny mapara tsy haiko TGV tsy haiko orange tsy haiko mandarine tsy haiko voangisay tsy haiko Irmara zio boka misy araiky teraka ny Europe agny ino magnaran'izigny Diamara tsy haiko Diamara ta diamant nay mazitsy nataonareo diamant ary diamara mba mivolezana anareo nefa napetraka andafy mbola mavandy ary mavandy karaha raha zozo azovy nagnambara aminareo ny diaspora andafy miaraka aminareo diamara io tsisy olo miaraka aminareo ary io tsisy olo azonareo koa diaspora andafy io tsisy olo andiaraka amin'ny diamara anareo io ata diamondra ro tsisy aignatra mavandy ary miseho zao tontolo zao ananangana diamara ben oui bientôt nareo volagno salopara moavy salopara za teto fa mivola aminareo oh Irmara mapara zafiara zao navy koa diamara moavy salopara ozy aminareo incroyable anareo koa nanangana diamara anareo mindamody anareo mahita fa mahay mitondra fitondragna ty magnano fitondragna ty anareo midiamara Europa zay volaniko ndomody anareo manangana diamara an-tanin'olo Europe matany dadilanareo sa tanin'olo be nareo atsangana tanàna agny tanareo zay tsy manangana tanàna agny parce que zay tsy tia fitondragna ty ne barbarine ne natsangane MRF zay mipetraka basta fa tsy etanareo andeha avandy o diaspora dadilainaro tambokorobo koa zahanao ry marombo ndraiky ry marolika maro lambo ndraiky ry marombo mahavandy raha tsy asa velotegna aboko raha tsy raha mahazatra maro diaspora tsy tianareo diamaranareo io fa zandesigny vandy ke ratuel basy kobaka ambavanao vandinao fa ene tsinjikanao cadencenao fa ene 16 ans nampy zay plus 20 2002 jusqu'à 99 2009 mahampy zay he tofiky zay côté ary tonga saigny zay côté anao tia tanindrazana ho anao miaro vahoaka anao anao tanànany vahoaka lafinao zegny olo mitia tanindrazana rajoely olo karaha anao io azafady nisy olo be teo taloha
rotsy nandafo andilana, rotsy nandafo antritriva, rotsy nandafo mantasoa, rotsy nandafo tsy haiko Grand Pavois, Petit Village tsy haiko nino, Amazonga, na Fianarantsoa na Toliara. Ny misy vola navy na nangana, ny asa na piasa. Fa nareo tany tsy alafonareo amin'olo. Zegny fitiavagna tanindrazana, zegny fitiavagna vahoaka. Aboaza hebaka Rajoelina, anao koa vrai marina, mitia tanindrazana, mitia vahoaka. Raha raiky fonga atako aminao, anao koa franc, ampidiana amin'ny vahoaka topitany Nosy Mitio, Sakatia, Iranja. Raha raiky zay fonga atako aminao. Koa anao olo franc, madio saigny, madio fo fa mitia tanindrazana, ampidiana amin'ny vahoaka topitanana Nosy Mitio, Iranja, asa kitikitinareo Sakatia. Sy Nosy magnodidiny zay jiaby, Ambarivato sy ny Forongony tany hely. Io anao efa mitia tanindrazana, fa anao tsy mitia tanindrazana. Mpitondra miaraka aminao tsy mitia tanindrazana. Mitia tanindrazana ve anao? Tany Antananarivo aretsika mahita Nosy Zato. Afera maloto nataony zany Irina io, Fanomezantsoa io. Panerany io Rajoelina tsatsy anao. Tragno fa nisy lalagna miboaka à part tribunal hoe arotana. Non, nandeha namiagna police nationale zegny. Wow! Fotony ino? Tsy saky volagnina, fotony zany Irina raha Fanomezantsoa olonao nivadika aminao, niaraka aminao. Nefa agnisan'ny kritika ny fitondragnanao igny taloha. Zao 20 septembre. Tsy haiko titrama, tsy haiko fitrama. Izy boka naboakako nomaly agny. Tragno fa misy lalagna par tribunal ane igny tsy azo agnanovagna ninino e. Fa noho ny filatex miposy ingay Jean Irina raha Fanomezantsoa, le daba igny koa deja baka izy mama za tsy masaky magnano interview anao Jean Irina. Izy koa izy namenao micro karaha ty, micro nao findranivo, izy mivola tsy hainao izy mihina paraky, tsy hainao izy drakidraky mangery teny paraky. Fa firy fitoriagna anazy Rajoelina. Eto sa mivola aminao ministre fitsaragna, anao noatahoata tamin'ny semaine agnabo hoe iadivana atao karaha ty zao kolikoly amin'ny fitsaragna tsisy kolikoly. Misy kolikoly amin'ny fitsaragna. Monsieur le ministre justice, atso amin'ny Ambaribe boka io président tribunal io koa tsisy kolikoly fitsaragna. Adso Ambaribe reo italien magnano zay magnaraton'reo aminay ao io, miaraka amin'ny président tribunal Ambaribe. Fatiga mampitakiky mbo avy Ambaribe za boka io magnapody amingay président fitsaragna. Raha misy Ambaribe zao tsy vita amin'ny président fitsaragna fa ministre ny défense ndraiky ministre ny police. Ambaribe zany koragnanareo mikoezanareo baka io, parce que trop loatra raha ataonareo aminay ao. Ao boka nataonareo tany malemy, agnoregnanareo angadinareo. Mbo avy eo tsika baka io. Ke raha karaha zegny za boka nitokiky ingay sola tapany. Ingay sola tapany nivolagna fa hoe mety ty fitondragna ty. Sola tapany boka i Paul Rabary. Mampidriky maboaka karaha
kirarony Bonamary. De koa izy vola mety fitondragna ty, tsy mety karaha zay fitondragna ty, zegny hoe gouvernement. Sola tapany Paul Rabary zany ve fanaovanareo politique midriky miboaka karaha kirarony Bonamary mampiditry mapiboaka. Tsy mpagnampy politique zay aminaka, mpagnampy politique zay anao franc outil ou anao oui ou anao non, fa tsary ny fangaro oui ndraiky non, non oui, non oui, non oui, donc non oui. Ino raha navolagniny Paul Rabary? Mba kely ny critique reto tafiky reto izy hoe resaka politique. Apetraka aminao fagnontaniagna Paul Rabary valia zany reny André Mare. Azovy manapidiky ny maro bokotra, ny maro étoile tagnatin'ny politique ny Madagasikara. Valia boka za. Zana tamin'ny fitondrany Tsiragnana tsisy maramila nitondra zegny akoatra ministre en défense et sécurité publique. Ny fandimby fitondragna tak zegny fo nisy tafibahoaka défense sécurité publique. Fa nareo zao Paul Rabary anao magila, anao ndraikindraiky raha magnano lunette frère. Ino antony nagnapitragna président Sénat 5 étoiles? Valia boka za. Firy manamboninahitra napetraka anareo io? Ino antony? Même izy administrateur civil Angelo préfet Antananarivo généraux fa igny généraux fa retraite regny. Nino andegna apitragna izy préfet? Mitady hafa koa anao Paul Rabary, ameko anao koa. Gouverneur en faritry région Sofia Lilson, un général. Nino antony izy andeha apetraka ho gouverneur? Copain, copine, copine, copain. Niana anao Paul Rabary magnadio fa hoe karaha ty nitafika miady gauche à droite. Anareo fitondragna anareo ny tegna napetraka nampiditra politique agnatin'ny tafibahoaka, indrindra agnatin'ny gendarmerie. Raha tsary nisy tamin'ny donia ary raha tsy fatao. Na izy ministre ny défense sécurité publique basta, tsy mihoatra an'io. Fa tsy hagnano karaha ministre ny défense tsika io. Ndefa avaly miditra an-dranomasiny tsy hitany tsiregniny. Ary izy ministre ny défense sécurité publique isan'andra olo maty. Eto de miaraory amin'ny alahelo ray aman-dreny nanana zanaka nalatsaka n'olo raha koa ta 67 igny. Mankarahiry anareo mianakavy zay. Zegny sécurité publique. Zegny anao ministre de défense. Voilà izy. Guerre des étoiles, guerre des boutons, guerre des barrettes. Jiaby amizay zao io misy. Tena ro boko Rabary mbola mahita hoe fa mandroso. Misy ny fandriam-pahalemagna ino misy Paul Rabary. Tsy aligny tsy matsagna tsy marandraigny tsy magnena koa tsy tsofotro andra. Fatin'olo foraregninao olo vonen'olo. Zegny sécurité Rabary Paul misy.
toiza zay iny nambarako anao teto tamin'ny semaine rosy igny Rajoel toiza 26 juin meza grade koa 30. Sécurité publique ve Paul Rabanne reny zavatra ataon'ny colonel Tojo reny mitify olo magname baiko gendarme ary Tojo megna baiko fa olo baka ambony mibaiko Tojo mibaiko ny gendarme ambony eny amin'ny terrain zany sécurité publique. Paul Rabanne mialatsiny aminao frère. Anareo ne zatra magnano raha maloto Paul Rabanne. Za tsy volagna dossier-nao fa maloto raha ataon'ny fitondragna miaraka aminareo ty. Zay teto fa nivolagna. Nagname exemple za nivolagna izy teto. Vola ahodikodignareo Madagasikara io vola maloto. Izy naboaka ny fitsaragna Paris. 2 milliards et 2 milliards miamby fitsaragna atsika, miamby ny convocation nareo atsika. Vola maloto nambarako teto zegny, nagname exemple za tam'zegny. Io vola nangananareo radio niany télévision marais, radio niany télévision marais, vola hodikodignareo agnatin'izao vola maloto. À part nuit olo angalanareo publicité ndraiky annonce aminareo fa miaraka akoatran'izay vola maloto. Ohatsy vola madio normal amizay le vola madio ny Madagasikara le ariary mampagnariary fa oaka agnatiny ao tsy miboaka fa nareo ndraiky hop miboaka. Vola mena mivadiky Bolongaby vola miboaka, vola mena naterin'ny Mauritiana na naterin'ny Comoro vola miboaka. Ampiaignareo amin'ny vola maloto vahoaka parce que abadoenareo andevozinareo. Ny mampalahelo za volaniko le vahoaka tonga saigny fa tsy masaky midrikiny. Anareo ne 30 millions. Ro ne olombitsy, ro miadiny tragno zao kamo occasion-nareo mibalabala jiaby. Tsotso amin'ny lalabe, tova pankarte. Kiririoka vilagny jiaby sifle baka ho anareo kiririoka. Zao kamo occasion ro miadiny tragno. Igny Paul Rabanne efa matoa nentafiky ny anona sy anona miady an-trano no tsy fafezany. Ben normal. Anareo nampianatra politique, ro na eky maspesosy amin'ny politique eky, ro mijery gendarme ndraiky police ndraiky maramila zegny eky ndraiky tafiky zay. Azafady zalahy. Atsika ka zany fagnabady volaniko aminareo. Zay fa toy ny ala. Enay kabary jiaby. Fa zabadoigna vahoaka madiniky. Tsy niany. Ho avy baka CP6, ho avy ny examen mpanjakana. Ma lingilinga reny de tety. Io ne vahoaka volagna ny aminareo côté. Atsika tsy Madagasikara. On est des côté service. Zanaka Antananarivo za raiky magnano CP6 na magnano PPC na magnano bac. Merci frère Percy. Eraka ny Madagasikara io Antananarivo za raiky za regna kit scolaire parce que ny katita kely andeha CEP. Anareo côté amizay badoigny andevozigny mangigny foazy nga rien à faire donation jiaby inavitable la farany. Ah oui. Tananarivo za raiky ma misy olo matoe tapoka nandeha Zaravary tamin'ny côté tapoka gony même pas konis 75 kapoka mizaregna tamin'olo. Tananarivo megna 50 kilo gony araiky ny vary
misy ajeratsika koty volagny aminareo san'andro. Misy ajeratsika koty fa tsika fa navahandreo fa tsy tiandreo. Nindreo koa fa baribarindreo ro tsy mitiatsika. Eto tsy sady poko. Fa la vérité. Io raha zarazaren'ny rajoela io. Volatsika vahoakany normal. Fitondragna ty miramasy volatsika koty mpaningany Antananarivo ampiadagnindreo vahoakandreo fa tsika tsisy jery igny ô. Foagna tavanginy lastara tsy feno tsara. Mialatsiny e. Tsy adala zay volagniny aminareo mitsanga hoe apitra fédéralisme. Takitsika miaraka tsika jiaby ny fédéralisme. Apitra état fédéral. Non, nareo io fa zay epaka mavozo. Pitra basy aza mitsanga iareta fofavozonareo ro mandehany eto samboriko volagna ministre ny fampianarana, madame le ministre de l'éducation. Ny baribary fivolagnany nefa za teto 2 fois azokono nitaky taminao madame le ministre de l'éducation, nitaky tam Drem, nitaky tam Cisco. Masakia magnaboaka Cisco Drem anao ministre ny éducation hoe 4% ny katitakely mandeha l'école à Madagasikara eto. 4% ny mpianatra tonga jusqu'à farany eto Madagasikara eto. Padoenareo andevozonareo lazandraha. Oh nanangana l'école manara-penitra. Oh nanangana zegny hoe l'école salle tsy haiko salle l'école zegny hoe na ino tsy sasakinao nambara nombre mpianatra. 4% ny katitakely miaigny Madagasikara ny mandeha l'école. Ro tsy jery ro mavozo fa lera roa kadalendro andy tsena président fa président avy ataova lambahoaninareo kisalinareo masindroaninareo mandeha magnaderadera masitetsika rika witry ary romboana adala volagny azovy rajojo egny atsika rosy koa tokizany amin'izay tsika lera izy agnaty hélicoptère mody foagny eky ro côté ty ozy izy. Ben oui, atsika foagna. Anareo mahita olo Antananarivo sakiny atao karaha io hoe tsenaza fa ho avy temboay io tsy mety andivolana zay nda io tsy masaky miseho vahoaka Antananarivo matetiky karaha ataony mandeha mitsika igny. Tsy sakiny leranizy mitady point amin'ny vahoaka Antananarivo andizara varigony andizara bara raiky ny savogno litera raiky ny menaka. Io izy vao mahay misy vahoaka gony Antananarivo eto président ro sedre député aby reto mpanaradia aminazy. Merci malaza mampalahelo atsika 16 ans tsika tsy mety misy jery atsika côté atsika volaniko aminareo on est de côté service. Resaka culturel raha zegny ambarako eto sanandra. Diadiaviny culture atsika côté fasandrazana atsika ravegna tanànandrazana atsika lafo douane-ndrazana atsika lafo. Io atsika io anareo nahita rajoela nandafo rovana Ambohimanga. Anareo nahita rajoela nandeha nandafo fasan'ny Rapeto. Anareo nahita rajoela nandafo Andafavaratra. Non,
parce que nindro fa tsika tsisy jery magneky mangigny doany eky nandena lafo zala za tsara nahita doany ka nandena lafo nosy mitio ane doany tsy vitan'izy togny doany nosy mitio la même chose sakatia io magnodidina ambario be io jiaby tsy adala razambe taloha ry mpitondra fanjakagna andrazana taloha magnano hoe ambario be magnodidina izy jiaby io doany togny non diadiavindreo bakagny vetivetaindreo bakagny ampio tegna fady atsika manginy non zay efa mpandrosoa olobe tsika mitondra teo ny fandimby zay tsisy jery fa rety fitondragna aminono misy leraka rety farany gentil intelligent nisy jery oh mampalahelo izy boka zegny masaky efa matranao ministre de l'éducation agnivoragna école technique école nandena atao bureau ny agriculture oh ha tsy question tsy eny fa le ministre culture bado zama ministre culture bado tsike aza lazame mataonao président république anao nagnimetraka équipenao premier ministre nisy ny atao hoe gouvernement anao koa vrai ministre de la culture raha tokony anao voalohany tantarany tanànanao tokony ajainao zegny culture an'olo fa tsy hitsakitsanao fa tsy diadiavinao normal ro mandehandeha magnitsakitsaka le olombo vidy amle faty voavidy pesosy mandafy raha tsy fandafo mampidiky raha tsy fampidirigny ary anao koa mizaha aleva ono raha volaniko ty zahava boka ro maire na député na préfet en province regny tsisy topitany azo kontenao rantsan-tagnana folo le vrai topitany am 163 député ke hoe ro topitany io non ro navy eo olobendreo niasa teo ro nipetraka teo ro nileviny eo basy ro mivola fa azay baketo non io tsy sakindreo ataony tanina viandreo raha ataondreo io parce que tsika côté service ndreo andevozindreo vola tsika vahoaka atsika tiregna magnefa impôt atsika tiregna tsy haiko magnefa jirama rano tsy mandeha motro tsy mandeha non il faut 5 non ndre raha mbarako anareo tsy haiko fa mampalahelo tsy lalagna vita l'école hely anagnana igny koa andeha atao bureau mahagaga nivolagna anao amarambaranako izy ministre fampianarana ministre de l'éducation hoe tsy ampandoavagna vola ny école fa impirana ro nivolagna raha zay madame ministre de l'éducation nisy raha niova impirana ro nivolagna raha zay nisy raha niova mba mbarabaka madame ambany volo agny côtier agny
Même Antananarivo maro l'école mpanjakana magnefa vola mpianatra, magnefa vola ray aman-dreny, raha tsara nisy. Neniary no moaly tiako foko moaly tiako tao amin'ny Joma nagnasary ny volagna ministre de l'éducation. Président ara disque faloa ka farosim-balagna daragora dara Maurice fa tsisy. Magnanao fa misy à jour anao madame ministre de l'éducation fa anao tsy à jour. Vraiment anao tsy à jour. Teto zany anonony madame ministre de l'éducation. Ndray anao nianatra tsara nisy raha karaha zegny. Misy faty sasany amin'ny ambarobe eo almeko exemple anao madame. Misy mpampianatra mangala vola amin'ny mpianatra agnanovagna polycopie. 10 000 francs par pianatra. Eritrereto fa 70, 60 maximum, minimum 50 agnatin'ny classe araiky. 10 000 francs par élève. Ministre de l'éducation angalandro 10 000 francs andeha agnanovagna polycopie. Ino agnaran'izegny? Mba mbarazako tsy kolikoly sa kolikoly? Petraka aminao fagnontaniagna madame ministre de l'éducation satria anongny agnarano ke anao koa vola hoe fa andeha fa ela ray aman-dreny nitritry tsao tamby 10 taogno zay ray aman-dreny fa nitritry hoe nanjary nagnefa école mpanjakagna. Zegny avy nombre tsaiky tsy mandeha l'école parce que le ray aman-dreny tsisy pesos ahifagna l'école mpanjakagna. Ampalahelo ro jiaby volango aminao, ro jiaby nanjary minono ny SB ny pelaka tsy haiko eky ino koa agnabony. Ampalahelo kobaka ambava. Teto zany volagnanao ny Rajoelina. Anao tsy nanana idée ampandroso Madagasikara. Tsy tamby 10 taogno anao teo. Ino promesse tsy nataonao zay? Aia pisiny aomby? Aia le automobile andeha agnaniky bongo agniagna dahalo? Tino mampitokiky aminao? Mampitokiky? Ndray Europe fo. Europe nitomagny nikariko andro manaligny solution ny voiture électrique. Ino problème solution ny voiture électrique en Europe? Tsy mahavilavitry ro io. Une fois anao mangala autoroute eritreretra Rajoelina anao olo mpandeha andafy. Tous les 40 à 50 à 30 kilomètres anao mety station service. Tampoko anao avy eo borne recharge voiture électrique farany maro efatra. Koa navidim izy merci bon Dieu farany maro efatra. Magnano à la queue leu misarge automobile avy eo magnefa abonnement io no miambigny la queue leu parce que fa tsy avy amin'ny 50 km 30 km anta misy station d'essence magnaraka koa parce que magnaraka zay fa feno olo koa magnano la queue leu. Ino raha volagnareo? Président anao ne volaniko ny toran'olo katakata lalagna amboanao fa anao mandinia ro olonao ro ne mamono anao. Ndray délestage tsy vo résoudre nareo ke andeha apetriky bus électrique. Io mambaranao majorette apostagnany. Merci Jean Jasim.
io koa tsy majoreta postagnana rajoely bus ao majoreta raiky réglena amy lakile taloha vita sinoa krakrakrak izy avosino izy roso pa izy matreky izy stop nde délestage tsy voareglenao vavanao be hoe apie 400 mégawatt ny 400 mégawatt aya le 400 mégawatt anao zao mandeha watawata éolienne panneau solaire nde panneau solaire tatananan'olo mipoanao tsy nandeha natao ia ivolango aminareo izy io ndeha amin'ny Ambaribe andeha vandy boko vandy mare pe asonamo ndeza mabe Paul Congo fresiny amin'ny vandy Paul Congo tsy mavandy fa izy magnano angano fa anao ny rajoela mavandy anao ko nde magnano olo bonjour rajoela anao fa vozon'olo bonjour ny rajoela igny tsy mariny tellement anao fahitan'olo mavandy loatra eritrereto boka vahoaka malagasy ndrindra atsika koty tsy sady poko eto dans quelques mois nde izy ataoko hoe dans quelques semaines CEP 6e ary andeha isan'andra andeha par arrondissement Antananarivo baka amin'ny arrondissement Tsiotanao andeha eo koa andeha Varadrano Atsimondrano sa andeha ndefandrano Antignanan-drano mbiagna amizay nao ro avy aminay côté tampoko anao koa nagnameza igny dire aminay côté izy tsy avy aminay agny zanakavandreo asidindreo zanakandreo ravatsaina zegny raha misy matoa zay amy mouvement fédéraliste mitaky hoe apitraha io simple mitondra amizegny tsisy watawata fa le rasiste manareo grave resaka Bastoliara tsy haiko reto ministre ny mine reto mandiniky na tsy mandiniky anao raha zao miaraka amin'ny ministère ny mine ndraiky reto gouvernement anao tsy hay Christian ty atodiko aminareo vahoaka fagnazavagna ndraiky question atsika zao mahay 21e siècle nanomboky nidriky ny tontolony électronique i raha trandrendro amitsika varatra agny agny sava io ndraiky io Bastoliara io Riquet même sy ny Ambatovy sy ny Mainland io agnamboarana tontolony électronique question apetrako nagnino moa anao rajoela anao vola fa anao misy fagnahy intelligent misy vision atsangana l'usine ampiasaigna io ratrandrandro io simple atsangana io l'usine ratrandrandro io atsika ne managna tany midadasiky malalaky afaka mananga usine ratrandrandro io atsika karaha io ro miasa ho antsika izy miala baka Toliara l'usine apetraka Toliara izy miala baka Sava l'usine apetraka Sava izy trandrandro baka rizy direct amin'ny l'usine izy amboarindreo plapla atsika boko mandafa à l'extérieur atsika Pagnarivo tsy takatra nijerinareo zegny fa nareo mila pesos meky fo aloha tsangana ohatriny bon 85 millions au 85 milliards de dollars bon alefaso pesos igny amposo 50-50 anao boko ny ty vola aminaka fa Madagasikara androso
Fanagnan'ny firenena alafinao fanagna-pirenena. Anareo aloha globalisé alafinareo fanagna-pirenena, alafinareo tanindrazana, alafinareo razanan'olo. Androsandeha etsika e. Tsisy andrana antsika ho avy karaha avion ke hoe tsisy marche arrière. Nitsika marche arrière fo. Kotokony mandeha tsara nandeha nahitsy. Anao me kotokony président satria anao dikany kotokony. Anao boka ho avy amin'ny Ambaribe andao mitany olo hoe aboanareo za soran kotokony zegny, ampizavandreo anao soran kotokony. Anao me kotokony mandeha jamais izy mahitsy. Izy toujours mirirana ary mandeha fara. Madagasikara. Asa la zamy misy izy koa troasa 16 milliards io zama tsy nadobony rajoela atsika nananganatsika lozin-draby zegny atsika roso fa ro tsy même compte zama ro juste mila pesos avy amin'ny posindreo miboaka atsika amizay pisomendreo magnarignary amin'ny vola maloto. Fa le raiky madio miditra agnaty compte-ndreo. Ampalahelo ro zero kapotry. Asa la zama ameko exemple anao nagnita amin'ny ratsiraka atsika navita nananga Odima oditsy malagasy. Test voalohany nataony européen volango aminao tany 82 mondial 1982 na Paolo Rossi ballon somendreo tamizay naboakandreo italien io tamin'ny Odima test tamin'ny coupe du monde. Nagnino navita zegny keniana atsika tsy mavita zegny. Izy amizay Odima potry rebaka atsika varatra ango tsisy l'usine mba mbaranareo zady ino l'usine misy amitsika varatra tsisy. Normal reo magnano magnorigny angady amin'ny tany malemy. Avion zay baka kaza volagny nisy teo nandeha nalafony izy boko tsy mahavanga amizay vola nandafosagna avion teo igny Air Force One mba igny edy mba avion vangengai Air 8 no ny abadoeny rajojo na avbakaty tsy fitiavan igny edy rajoela igny le volanko aminao hoe eto tsisy olo mialogno anao fa anao mialogno olo, anao jalouse olo zegny toetraignao rajoela naheziko anao Tananarivo tsy niany moaly. Anao ko fa teraka anao fa va jaloux olo tsy te olo vantagna. Exemple izy volanko aminareo zegny atsika nanagna tsara, atsika nanagna sambrano, atsika nanagna tolobe avotagna. Aboko ino agnarany aviontsika fahatelo igny adigno nalafindreo jiaby karaha nataony tsay nandafy Soliman, nandafy Tsimororo, nandafy Bemilanga nefa maly patakarata karaha zegny koa navy amizay le gogo ty bakato le sel mba nanagnatsika eo edy Air Force One igny non nandeha nalafo tsisy avion amizay andeha mikodona. Andeha mikodona mampalahelo anao boko vola hoe fialona secret zay za mafanofy lazandraha fo secret ifa lazandraha ofa tsisy raha, ofa tsisy raha. Hitanao karaha ataony amitsika Mbaribery mbo avy karaha batilazy refa raha secret hitatsika amizay edy mbo avy karaha batilazy ry
ndraiky io amy tafiam-botritsika io igny antamy misy samangoky io igny mbo afaka raha place misy samangoky io sekren io ndraiky batelage ary mampalahelo anao no mialogn'olo Rajoel fa tsy olo mialogno anao no ny abadoenao ny tsy fahaizanao mikonty koa baka normal amizay reto ekipe tsy miova reto isy baka nahazo Ancelotti moaly mbola resy ndraiky koa oh adignanao Paul Rabary nitafiky ny maramila zaza vao vatanterety nandesinareo partout namegna ordonnance nandeha nifidy parce que nampidirinareo ny politique le vatate le zandrikely vao misonitra adignanao Rabary tsy haiko na ianao fa modianao fany Paul Rabary sola tapany midriky concours ny gendarme anao koa tsisy 200 millions anao miantogno io ary anao koa tsisy piston anao miantogno io amy semi-pitsy volagniny anareo boko mivolagna oh karaha ty fitondragna ty mandroso nampitokiky za misy publication nataony gouverneur any Agnalamanga abaka tsy mahay manongony agnarana anany lelanakà baka lelany maboa za tsy mahay manongony raha makamaka atseko raha sor makamaka atseko nino agnarandreo to fa mira sorandreo Michelin Ery Michelin gouverneur Antananarivo ary fitondragna zao fa miezaka akatsy miezaka nino ino ezaka natao fitondragna anareo Ery Michelin rasor maka lelanakà mako e azafady nakambarako marigny za tsy mahay manongony rasor Andria Rabe Rakoto izy koa fa plus que rasor ndraiky Rakoto agnaranareo fa aza hitandrifizy riatiko fa terminus araiky fotsary nisa roy ino fampanisoa ndre anao to gouverneur Antananarivo capital tsy voamboatra anao ary mampande non aboka nisy raha napitikiky za tamin'ny volagna Paul Rabary hoe niasa ozy izy le gouvernement satria nilamina ny COI igny raha nilaminy karaha igny Paul Rabary micro président de la République mivolagna la France président de la République mivolagna ndraiky zandrigna agnila io mivolagna micro raha io misify ndre Macron napisofiny karaha ty zay milaminy jiro maty zay nilaminy Paul Rabary mba volagna raha marigny fa aza misolelaka loatra frère nilaminy nagnaja ny gouvernement zanaka Rajoel mo ino place nazy amy gouvernement mandeha mangalasa ny premier ministre Tsay Christian io koa baka gogo fa diadiavin'olo fa roasin'olo mbola io magnano rabosy baka io rabosy baka izy ndray roasinao izy mipody eo i Tsay Christian magnano rabosy koa ndray roasinao izy avy eo roasinao ndreny izy mipody eo zegny Rabary nilaminy il faut arrêter frère il faut arrêter amaraparagna izy amin'ny avaratra igny toliara baka za matoky atsika tsy magneky jusqu'à farany ndre 200 maramila nalefandroany ndre 200 gendarme nalefa toliara igny atsika tsy magneky basy toliara
Ambila fa tsika maty miaraka amin'ny Palestina fa tsika tsy maheky basy toliara. Anareo sava tokony tonga sainy karaha zegny koa. Aza ikenareo rikinkankonkigna rikiro maso reo andeha ndrobaka tanàna. Nareo ne voan'ny cancer amin'io. Aminay Mbario be agny zay tsy voan'io fa nareo ao fo mibaby aretigny amin'io. Aza milefa amin'ny agny nde nareo navy aminay ao fo fanampy zay fa tofoko aby. Zay tompon-tany koa manjary anontanianao anatao donc reo vahiny anareo ny vahiny ka zay vahiny. Zay raha misy Mbario be ny anao tompon-tany avy na anao baka Diego eto mandeha Mbario be baka anao tompon-tany Mbario be. Osy anatao mavahiny raho anareo ny vahiny navy eo kele zay ataonareo vahiny. Nareo misy antetinareo io. Zay io tsy mila carte d'identité. Zay avy eo zay manogna zay baka Tsakolagny zay baka Mbatsavavy zay baka Bifotaka. Tsy mahay. Fa nareo navy io nandeha nandoto tanàna zay donc raha nataonareo. Mbario be ho avy agny baka ingay raha Jojo. Aby misy raha Jojo Andry Nirina. Andeha avandy izy io volaniko aminareo. Andeha avandy. Boko izy andeha avandy amin'ny ankitiny. Kizy boka nambariko zay zaho. Reo tsara mitia tandrazana fa reo mandafo. Tête de liste Tenkiltra Vatomanga raha Jojo Toto mandafo tandrazana mpiaraka dia amindreo reo. Ary izy tsy mandafo tandrazana. Ary izy mitia tandrazana tanàna jiaby nalafinao. Fandroaka masiaka andro amizay Lion. Mandady ny trambo volaniko. Aza milefa fo mandady ny trambo. Allo roa moatra nareo amin'ny étoile ndraiky bouton ndraiky bareto taova guerre zay mizaha amizay eto. Za tiako nareo mba miady. Fotony amodiako vavangay araiky mivola fa izy farany me gendarme à Madagascar. Allo farany me gendarme andre mitaiza gendarme tsy hainao. Mitaiza gendarme anao mitivitry vahoaka mamono vahoaka. Anao koa ne gendarme zay bomba tsy miasa amin'ny ville fa la campagne zay natao hoe gendarme. Mbario be volaniko aminareo pare nareo fa ho avy ngia io andeha avandy. Magnasara andeha gnamenareo gonombary magnasara andeha gnamenareo menaka litra raiky. Bravo tsara tsy ratsy ane fa nareo vokisan'ny vandy. Valin'igny vandy valin'igny taninareo alafo. Baka vavanareo za fa nambaranareo io varivary zarizareny io menamenaka zareny io ne fa feno hitima fa feno badry fa njoroeny marabona azy. Baka nareo mamody vava Madagasikara jiaby. Izy raha ataon'io raha zay matao mbarako anareo hitako eko nazoko renseignement. Même raha zarizareny regny député ndraiky maire amitsika regny fa vo hitima fa vo ozogno. Ampalahelo. Asany anao zao mampivolagna za raha maro fa tsisy raha pare Madagasikara havako. Ndre be mazava samby rano zegny ndre agnivo rano zegny ndre amindreo agny amenty rano tsy haiko joby rano tsy haiko malandy rano tsisy raha pare. Tsisy raha pare.
atsika samby rano ndraiky mahavavy ane heureusement tsika nisy tegnan-drano lamba tsika mandesin'olo manasa tegnan-drano ary mahavavy ary fa ro razagna tsika io fa komasy fotony ino asaveko aminareo fa reto ministre ny culture CV maïs ty baka agnarany fo ministre ny culture fa tsy eny resaka culture zay fa komasy mifoa razagna zo io tsy magneky razagna hoe mandeha manasa anao talata ndraiky misy raha zegny razagna atsika côté tsy magneky raha zegny fa komasy misy raha zegny volaniko aminareo aleva honogno raha volaniko zegny tsy aleva honogno ny bebely fa aleva honogno ny zoky be fa komasy meloko tsy adalagna ny razagna nagnozogno hoe talata ndraiky kamisy tsisy olo manasa fa noho ny ankaterena tsy fahaizany reto mitondra mitatana izy volaniko aminareo manjary ny otafady atsika talata atsika mandeha manasa kamisy atsika mampanasa olo izy io voilà izakeo izy ny tsy mikoafy ke andeha vandy izy io ino vandy andeha taony alevanareo ono raha ndeha volaniko ty za baka nitokiky ministre ny non ministère ny jeunesse et sport tetra amy torimaso ro io koa baka tsy nivolaniko resaka stade ambody vanio io tsy mbony kitindreo manara-pentro mavandy anareo fa nareo vo toeky vo vola vo titi mare loatra tamy stade ambody vanio io zero tete andeha namboatra manara-pentro andeha vandy amin'ny manara-pentro amizay boka raha jojo ba oui izy io andeha vandy raha maro amitsika mbario be hoagny aho e ino trongotriny za magnambaranareo eto wakatin'izy avy eo mbo havandy eta sofinitsika matsiko ho anty mahormay volagna sakalava mba zavanareo boka raha volaniko zay nareo zao ampisikindreo lamba hoaninareo sasagna sikiny matriaka ho azy igny association jiaby zo hitsangana parce que raha zozo ho avy raha zozo aza ampianarigny tsaiky lekôly anao avy aza ampiasaigna vahoaka anao avy karaha nataony Macron azy izy zio boka andeha vandy resaka motro andeha vandy koa izy resaka rano anareo ny moaligny any nagnotany za le resaka moteur mahazoko be fa navy mbola nagnotany za fa tsy niko nazoko réponse ya ko azoko réponse bombariko anareo eto fo fa tsika aloha mbola miaritriaritra ela 2-3 jours miteky 4-5 jours miteky 6-7 jours 2-3 jours ny adjoint maire igny atsika jiaby ny konty 2-3 jours izy tsy 2-3-4 jours asa raha io miteky e 3-4 jours 5-6 jours 7-8 jours lera izy avy eo za vome hoe navy fa za tsy enkina regny e navy eo sa tsy navy eo fa napetaka sa tsy enky nipetaka tsy enky regny koa za ndraiky magnotany vaovao an-tanàna mahazo koa ya fa vandy zala ho avy e zay raha fambarako anareo mbario be ho avy renilenge oro mahezy renilenge tragnony masonge lapany vandy ho avy anao mahita izy mandeha tsy hainao izy Lénine tsy hainao izy Sarkozy tsy hainao izy azovy dictateur andro asiatique ato reto Janganjil tsy haiko Janganjil izy mandeha karaha robot président Roman
président nene Euromany izy mandeha. Anao président anao gravy anao. Ino raha misy? Vao nazoko marandraigny zany anontany mavozo ny section football ny Ambaribe, mavozo ny vahoaka ny Ambaribe amin'ny resaka stade Ambodivanio. Fa za tsy enkinazy résultat fa mbola olo agnatin'ny membre ny section fo nanontaniako hoe hono, fa za ndraiky mbola anontany ro tompiny la mairie. Makatsy asitroko za mba anontany ro conseiller aby ro, parce que ro boko olo marigny za c'est pas la peine za mikoragna amin'ny Aliabody fa igny mavandy igny. Ro ndraiky la banane ro koa nagnano mbola tsara valiako Real nefa io mal fa après zay vandy jiaby. Nanontaniako zalareo amin'ny section football. Karakory tsara be zala fa andeha stade Ambodivanio io zala fa karaha tsy andeha asiagna hajany dadilatsika, babatsika, zamatsika, zokitsika, tout Laurent mitondra agnaran'ny stade io. Rô boka tsy mety tara. Za koa diso Haïtia. Fa talohany izy io nitondra agnarana Ray aman-dreny paix à son âme tout Laurent, agnaran'ny stade io mbola izy stade catholique topiny, natao hoe stade Saint-Jean. Haïtia za koa diso. Mandeha tany za mety lavo nololanitra za leny na voantanindra. Fa talohany izy io nitondra agnarana ny tout Laurent paix à son âme, ny catholique terrain io natao agnarana hoe stade Saint-Jean. Fa noho ny Ray aman-dreny be nagnano tsara, navitany tsara ary nitondra tsara Ambaribe, tena findrany katolika aminazy le agnarana hoe stade tout Laurent. Zegny tiandreo zegny, tiandreo zegny, fa rozy io nino reniko tamindreo manafo section football tao. Za tsy nanontany président section football fotony haiko izy mavozo ivolagna marigny fa membre ao hoe confirmé fa mbola tsy niekeny conseiller ny Ambaribe hoe stade Walainy Ravatomanga ataony Sodiaty. Fotony nino ambarako anareo amizay nino dikany nazavendreo manafo reo section football tao hoe fa izy io zegny koa Sodiaty andeha gnano zo vola tsy miditra amin'ny la mairie ndre 1 centime fa ndihidrika amin'ny Ravatomanga. Io ma stade ny Ravatomanga? Mialatsiny aminao député. Azave aminay monsieur le député François Arosy la banane, azave aminay anao Aliabody pentanana anao ino exactement moi raha mila andeha ataonareo io stadinay io. Zay tsy mijery manara-penitronareo ry amboarinareo tsy amboarinareo fa ninay io nazahoanay lazany tamin'ny sport, nagnaboaka zanaka Ambaribe maro ny somatagny velany aboany mangarahara. Aza vandesanareo zao fa za tsy mavandy amin'ny vahoaka fa io tsy maintsy regniko ny mariny ary tsy ambelako stade io koa Ravatomanga andeha gnano izy io. Tsy possible. Hozoniko ity ma Ravatomanga mamokase io boka Ravatomanga hozoniko ity ma
ataoko tire de loin baka aty koa tsy ambaranareo zay ny mariny fandeha stade ambody vanio zoniko ty manaro ty boka raha Vatomanga ahitany izy io koa tsy terrainareo zay tsy manakana fagnamboarana fankatsarana fa io terrain municipaly donc ninindra andeha ataonareo vola miditra amy la mairie fa tsisy vola miditra amy raha Vatomanga aza atao reko bokoka aza atao eko fa nareo za la azo mariry aminaka aboko za fa mariny tsitsio koa aboko sandra baka za tsara mitsitsy fa mariny koa za tsitsio amindry zalahy tompiny gymnase alohan'izay volana zegny eto za de miarahaba ray aman-dreny Jovilo mon père nankalaza ny jobilinazy na 10 taogno na prêtre izy tamy 74 mariny fa commence nisy fa nisy jery za teo na masigna izy ary nihitako malasa mahalehoana anao mon père aharitry amy fitondrasanao amy fitaritanao amin'ny ara-pagnahy ny zanaka any Ambaribe misaotra mariny za tsitsio fa miboaka agny ino raha misy io gymnase io problème nazy io baka tsisy douche tsisy vestiaire tsisy WC mariny zay fa regninay aboakanay eto bala anareo Ambaribe ko tsy ambelako miaigna anareo MC tsy haiko maire tsy haiko député tsy haiko adjoint tsy haiko nino district tsy haiko nino hoe fa olo andeha agnamboatra stade io andeha agnamboatra le gymnase asiagna WC asiagna vestiaire toilette aminazy mahefa j'espère tsy ho avy raha zay fô mbola honohono zay tsy maintsy ambarako miandalagna anao reto vahoaka any Ambaribe ary vahoaka malagasy jiaby ke mitodika aminareo conseillère zay fanagnany fanjakagna io di fanjakagna peuple fanagnam-bahoaka zo zay Ambaribe koa tsy tiarana anjara fa hela robaka gymnase io fa nembola izy epak zegny raha tiandreo atao amy gymnase io isodiaty tia agnantompiny amy gymnase io azafady zalahy azafady zay hetiny tarimignany biaziny nato hoe tamy basket tamy gymnase io sasany aminareo amy fitondragna zao io sasany aminareo amy la mairie zao io tsendriky teraka zay fansoma tamy gymnase teo teo nisy Kazoy teo nisy Union teo nisy Zos teo nisy Zanatany teo nisy Pecherie teo nisy Klebes sy sisa tsy voatanisika aza kitigna raha n'olobenay anareo koa ngamboatra amboara fa vola miditra eo tsy mandeha amposin'olo fa miditra amin'ny vahoaka tompo tanàna donc mazava koragna zegny mbola alaiko confirmation fa izy ndraiky fa maromaro olo Ambaribe eo reko mivolagna raha zay indrindra fary zalampagnano basket namagna zandry tafara reto fa reko mikoragna raha zegny ô ke eto za fa manopy sofigna anareo conseillère gymnase nay zalahy
stadinay zalahy ambody vany hoe zay tsy mijery zay raha ataonareo manara-penitra ndray ataonareo mesura tsy ampy karaha nataonareo nagnano Diego zay tsy mijery fa stadinay gymnasenay ne touche pas ho izy ny vazaha fa rombo edy atsika naka volaniko zegny za tsy mitsitsy mivola amin'ny tanàna anakay io zay navy teo zay tsy nandrava ao laha tsy nandafo henay zo tsisy vestiaire henay zo tsisy douche fa izy na izy teo fa impiry nagnanaovagna champion provincial teo basket fa impiry nagnanaovagna championnat provinciaux teo handball aboaka io raha angatako aminareo conseillère mba akazanaovanareo spectacle ao mba akazanaovanareo baly soirée ao gymnase agnaranzo fa tsy boîte de nuit mba hajaly agnaragna anazy asia vahajany ray aman-dreny mitondra agnaranzo mitodika aminareo conseillère za baly spectacle mba hialafa mandrobadraha regny anareo ndraiky naregny kianjantafony mamasina naovagna baly anareo ndraiky naregny gymnase Nyankatso nanaovagna baly anareo ndraiky naregny palais des sports nagnanaovagna baly spectacle plus ou moins lereo zao nagna spectacle tavy kianjam barea reto barbo reto tsy nahazo olo sindragna koa tagny tamin'ny Zoklarosy Bapamba tagny ya sindragna koa tamin'ny Zoklarosy tagny mba haiko Bapapa nahazo olo bokony pararararara zay miamby anao Zoklarosy avy amin'ny Ambaribe zay ofa mamory vola isan'andra Ambaribe Zoklarosy marigny raha mbarako anao fa mamory vola zay Ambaribe ao isan'andra magnapetraka vola hely tso avy amin'ny agny anao zay fa pari anao koa décidé tsy vahiny anao fa tompo tanàna Zokla ke normal baka atsika gogo zay boka volaniko atsika na badoendreo nandeha vozondreo atsika province tsy mahazo mitana vola fotony atsika tsisy jery foagna ke amaragnako izy Zokorosy aza dignanao zay Ambaribe fa zay miamby zay ao fa mamory fa misy boîte Nestlé zay ao fantatsany aby 26 roby isan-k'anandra mandra-pavianao zay fa matafidiky fa mavidy be tafidirany eo amin'ny Bapampa glady bon agnanaovako veloma anareo jiaby amty andra matsantsagna ty asa digna fotoagna atsika lundi de Pentecôte atsonjo be tsika tapolaka glady miaraka amin'ny Zokorosy sy ny ekipany igny tegna haiko hoe on change pas ekipiny tapolaka glady fa za Israely agnontaniako zoko be Rosy zany agnontanian'olo zalahy tiako azavenao misimisy fotony olo nangataka lundi de Pentecôte io ma nagnino tsy atao rodo be ao samby double glady ino le double glady nankatan'olo aminao Rosy hoe tapolaka ndraiky Bapampa double glady atsonjo be lundi de Pentecôte zay zalahy question nambelan'olo aminakahy Zokorosy tsy haiko azavenao raha zegny za maheboka raha samby hafa raha aby zegny tapolaka glady hafa Bapampa hafa fa roa ndraiky samby glady sonorisation baka ay koa fa Zokorosy misoma tsy agnontaniagna organisateur zay boka
olombelogno tsy mandeha tany anjely zegny organisateur ko organisateur androsy olombelogno tsy mandeha tany zoky la organisateur anao anjely ke zegny izy riavako aby ko anao tsy mahita tanomboagna le andidy pate koata anao tsy losa Antsirabe tsy losa Andranomasy tsy amendro koa plage ndao mandeha Antsonjombe miaraka mitariky rosy tapolaka glady magnano velomantsika jiaby amin'ny magnaraka koa ciao bye